Þreyttur. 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 Veðurfar. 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 Villa. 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 Spenntur. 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 Bardagi. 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 Dropi. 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 Vináttu. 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 Sviði. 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 Teiknimynd. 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 Verð. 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 Þreyttur. Þreyttur. Veðurfar. Veðurfar. Villa. Villa. Spenntur. Spenntur. Bardagi. Bardagi. Dropi. Dropi. Vináttu. Vináttu. Sviði. Sviði. Teiknimynd. Teiknimynd. Verð. Verð. Rúm. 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 Eðli. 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 Hluti. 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 Tilhneigur. Tilhneigur. Tilhneigur.
Tilhneigur. Niðurstaða. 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 Sápu. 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 Snúa. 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 Svara. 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 Strand. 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 Room. Room. Eðli. Eðli. Hluti. Hluti. Tilhneigur. Tilhneigur. Niðurstaða. Niðurstaða. Sápu. Sápu. Snúa. Snúa. Svara. Svara. Strönd. Strönd. Tilheyra. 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 Batna. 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 Starfsfólk. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Góðgerðarstarf. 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 Gera. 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 Vakna. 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 Kallkyns. Kallkyns.
Karlkins. Karlkins. Eyja. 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 Erfitt. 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 Tilheyra. Tilheyra. Batna. Batna. Starfsfólk. Starfsfólk. Annað hvort. Annað hvort. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Gera. Gera. Vakna. Vakna. Karlkyns. Karlkyns. Eyja. Eyja. Erfitt. Erfitt. Mið. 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 Jörð. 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 Líka. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Menta. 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 Brenna. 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 Þóku. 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 Raunverulegt. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Örlítið. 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 Mið. Mið. Jörð. Jörð. Líka.
Líka. Slaka á. Slaka á. Menta. Menta. Brenna. Brenna. Þóku. Þóku. Raunverulegt. Raunverulegt. Rugla saman. Rugla saman. Örlítið. Örlítið. Vísvitandi. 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 Lyfta. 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 Hita. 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 Stormur. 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 Jarðvegur. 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 Eitur. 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 Pilla. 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 Fast. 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 Ferð. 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 Vísvitandi. Vísvitandi. Lyfta. Lyfta. Hita. Hita. Stormur. Stormur. Jarðvegur. Jarðvegur. Eitur. Eitur. Pilla. Pilla. Fast. Fast. Ferð. Ferð. Einn. Einn.
Tví. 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 Heila. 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 Þræll. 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 Tól. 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 Tíma. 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 Undirstöðu. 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 Þótt. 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 Stela. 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 Ríkisborgari. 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 Horn. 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 Því. Því. Heila. Heila. Þræll. Þræll. Tól. Tól. Tíma. Tíma. Undirstöðu. Undirstöðu. Þótt. Þótt. Stela. Stela. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Horn. Horn. Útbreitt. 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 Ættingi. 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 Höll. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Hvar? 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 Skordýr. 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 Öðlast. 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 Helvíti. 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 Gildi. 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 Hátt. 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 Útbreitt. Útbreitt. Ættingi. Ættingi. Hödd. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Hvar? Hvar? Skordýr. Skordýr. Öðlast. Öðlast. Helvíti. Helvíti. Gildi. Gildi. Hátt. Hátt. Forvitin. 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 Hlýða. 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 Íbúð. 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 Dögun. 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 Krukku. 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 Kvikmynd. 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 Skoða. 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 Uppgötva. Uppgötva.
Uppgötva. Uppgötva. Haf. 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 Sérstnöðin. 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 Forvitin. Forvitin. Hlýða. Hlýða. Íbúð. Íbúð. Dögun. Dögun. Krukku. Krukku. Kvikmynd. Kvikmynd. Skoða. Skoða. Uppgötva. Uppgötva. Haf. Haf. Sérstnöðin. Sérstnöðin. Grunnur. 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 Reikistjarna. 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 Viss. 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 Banka. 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 Hæl. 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 Stríð. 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 Herra. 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 Viðskipti. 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 Þétt. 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 Cross. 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 Grunnur. Grunnur. Reikistjarna. Reikistjarna. Viss.
Viss. Banka. Banka. Hæl. Hæl. Stríð. Stríð. Herra. Herra. Viðskipti. Viðskipti. Þétt. Þétt. Kross. Kross. Fyrirgefa. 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 Traust. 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 Fyrirtæki. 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 Feimin. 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 Háskóli. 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 Sjón. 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 Rót. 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 Tilraun. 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 Mikilvægt. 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 Einkennisbúningur. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Traust. Traust. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Feimin. Feimin. Háskóli. Háskóli. Sjón. Sjón. Rót. Rót. Tilraun. Tilraun. Mikilvægt. Mikilvægt. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur.
Kurtes. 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 Hætt. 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 Fjarlæga. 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 Málmur. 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 Berin. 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 Sveifla. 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 Laukur. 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 Máttur. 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 Passa. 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 Samþykkja. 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 Kurtes. Kurtes. Hætt. Hætt. Fjarlæga. Fjarlæga. Málmur. Málmur. Berin. Berin. Sveifla. Sveifla. Laukur. Laukur. Máttur. Máttur. Passa. Passa. Samþykkja. Samþykkja. Til. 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 Jarða. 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 Jarðaber. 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 Skattur. Skattur. Skattur.
Skattur. Bending. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Mitti. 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 Kerti. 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 Flókið. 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 Skin. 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 Til. Til. Jarða. Jarða. Jarðaber. Jarðaber. Skattur. Skattur. Bending. Bending. Búa til. Búa til. Mitti. Mitti. Kerti. Kerti. Flókið. Flókið. Skin. Skin. Menning. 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 Verkefni. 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 Hæfni. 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 Vista. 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 Kenna. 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 Útsýni. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Mögulegt. Mögulegt.
Mögulegt. Mögulegt. Sljór. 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 Líkamlegt. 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 Menning. Menning. Verkefni. Verkefni. Hæpni. Hæpni. Vista. Vista. Kenna. Kenna. Útsýni. Útsýni. Æfa sig. Æfa sig. Mögulegt. Mögulegt. Sljór. Sljór. Líkamlegt. Líkamlegt. Undra. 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 Fagna. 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 Þjást. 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 Heimskur. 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 Fullorðinn. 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 Lofa. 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 Búast. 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 Dugleir. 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 Mysteri. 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 Aftur. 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 Undra. Undra. Fagna. Fagna. Þjást.
þjást heimskur heimskur fullorðinn fullorðinn lofa lofa búast búast duglegir duglegir musteri musteri aftur aftur vasi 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 blása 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 annars staðar annars staðar annars staðar annars staðar aðgerðalaus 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 hermaður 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 stoltur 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 klefi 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 Ford Meth Latur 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 Vasi Vasi Blása Blása annars staðar annars staðar aðgerðalaus aðgerðalaus hermaður hermaður stoltur stoltur Klefi. Klefi. Ford. Ford. Með. Með. Latur. Latur.
Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Nokkrir. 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 Sandur. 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 Útsending. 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 Ljóð. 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 Þögn. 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 Rusl. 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 Venja. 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 Húsgögn. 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 Landamærin. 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 Á bak við. Á bak við. Nokkrir. Nokkrir. Sandur. Sandur. Útsending. Útsending. Ljóð. Ljóð. Þögn. Þögn. Rusl. Rusl. Venja. Venja. Húsgögn. Húsgögn. Landamærin. Landamærin. Minniháttar. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Hraður. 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 Inntak. Inntak. Inntak.
Intak. Mikill. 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 Skjóta. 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 Drulla. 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 Varla. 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 Reynsla. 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 Samningur. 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 Minniháttar. Minniháttar. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Hraður. Hraður. Inntak. Inntak. Mikill. Mikill. Skjóta. Skjóta. Drulla. Drulla. Varla. Varla. Reynsla. Reynsla. Samningur. Samningur. Lána. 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 Náungi. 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 Mikið. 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 Skjal. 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 Renna. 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 Verslun. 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 Dagbók. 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 Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag.
Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Rökrétt. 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 Hella. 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 Launa. Launa. Naunki. Naunki. Mikið. Mikið. Skjal. Skjal. Renna. Renna. Verslun. Verslun. Dagbók. Dagbók. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Rökrétt. Rökrétt. Hella. Hella. Þyngt. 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 Hlut. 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 Blessun. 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 Þróa. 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 Fjársjóður. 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 Sigla. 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 Sett. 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 Án. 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 Umræðu. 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 Kastala. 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 Þyngt. Þyngt. Hlut. Hlut. Blessun.
Blessun. Þróa. Þróa. Fjársjóður. Fjársjóður. Sigla. Sigla. Sett. Sett. Án. Án. Umræðu. Umræðu. Kastala. Kastala. Skuld. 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 Heppnast. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Op. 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 Auður. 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 Þykkt. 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 Engill. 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 Tapa. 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 Starf. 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 Hlutfall. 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 Skuld. Skuld. Heppnast. Heppnast. Frumu veður. Frumu veður. Op. Op. Auður. Auður. Þykkt. Þykkt. Engill. Engill. Tapa. Tapa. Starf. Starf. Hlutfall. Hlutfall.
Svo. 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 Dæmi. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Fjórðungur. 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 Óformlegt. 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 Sársauki. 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 Móta. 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 Uppbygging. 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 Vaxa. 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 Slys. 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 Svo. Svo. Dæmi. Dæmi. Halda áfram. Halda áfram. Fjórðungur. Fjórðungur. Óformlegt. Óformlegt. Sársauki. Sársauki. Móta. Móta. Uppbygging. Uppbygging. Vaxa. Vaxa. Slys. Slys. Tímaritið. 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 Fræ. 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 Þjóð. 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 Engin. Engin. Engin.
Engin. Skipta. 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 Mæta. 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 Leið. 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 Flæði. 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 Birtast. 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 Tímaritið. Tímaritið. Fræ. Fræ. Þjóð. Þjóð. Engin. Engin. Skipta. Skipta. Mæta. Mæta. Leið. Leið. Flæði. Flæði. Birtast. Birtast. Miðlungs. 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 Nauðsynlegt. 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 Markfalda. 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 Vevja. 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 Vængur. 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 Rött. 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 Deila. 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 Yngri. Yngri.
Yngri. Yngri. Tungu. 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 Neta. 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 Melungs. Melungs. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Markfalda. Markfalda. Vefja. Vefja. Vængur. Vængur. Rödd. Rödd. Deila. Deila. Yngri. Yngri. Tungu. Tungu. Neta. Neta. Hæð. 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 Kannski. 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 Vafi. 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 Öðruvísi. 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 Pakki. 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 Gistiheimili. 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 Náttúran. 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 Nemandi. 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 Eldri. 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 Keppni. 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 Hæð. Hæð. Kannski. Kannski. Vafi.
Vavi. Öðruvísi. Öðruvísi. Pakki. Pakki. Gistiheimili. Gistiheimili. Náttúran. Náttúran. Nemandi. Nemandi. Eldri. Eldri. Keppni. Keppni. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Ræða. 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 Nó. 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 Umfang. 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 Rétt. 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 Lög. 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 Hósti. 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 Brána. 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 Klárt. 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 Bíta. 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 Nú þegar. Nú þegar. Ræða. Ræða. Nó. Nó. Umfang. Umfang. Rétt. Rétt. Lög. Lög. Hósti. Hósti. Brána. Brána. Klárt. Klárt. Bíta. Bíta.
Met. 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 Þráður. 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 Falleg. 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 Járnbrautum. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Smiður. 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 Frelsi. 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 Röð. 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 Æfa. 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 Keppinautur. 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 Met. Met. Þráður. Þráður. Falleg. Falleg. Járnbrautum. Járnbrautum. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Smiður. Smiður. Frelsi. Frelsi. Röð. Röð. Æfa. Æfa. Keppinautur. Keppinautur. Sjóða. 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 Skemmtun. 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 Skína. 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 Meða. Meða. Meða.
Meða. Rúlla. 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 Meðal. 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 Vondur. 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 Rafmagns. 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 Fær. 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 Blindur. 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 Sjóða. Sjóða. Skemmtun. Skemmtun. Skína. Skína. Meða. Meða. Rúlla. Rúlla. Meðal. Meðal. Vondur. Vondur. Rafmagns. Rafmagns. Fær. Fær. Blindur. Blindur. Viðgerð. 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 Bilið. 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 Verð. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Ævintýri. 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 Byrja. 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 Ramma. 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 Ríkur. Ríkur.
ríkur ríkur skell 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 grunnatriði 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 viðgerð viðgerð bilið bilið verð verð giska á giska á ævintýri ævintýri byrja byrja ramma ramma ríkur ríkur skell skell grunnatriði grunnatriði átak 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 hætta við hætta við hætta við hætta við óvinur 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 augnablik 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 maga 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 einmana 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 hreiður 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 hrár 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 gestur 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 ull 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 átak átak hætta við hætta við óvinur
Óvinur. Augnablik. Augnablik. Maga. Maga. Einmana. Einmana. Hreiður. Hreiður. Hrár. Hrár. Gestur. Gestur. Ull. Ull. Bekk. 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 Úlingur. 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 Byrði. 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 Venda. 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 Beya. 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 Ámittli. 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 Hrættur. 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 Verski. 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 Nagli. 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 Netto. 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 Back. Back. Úlingur. Úlingur. Byrði. Byrði. Venda. Venda. Beya. Beya. Ámittli. Ámittli. Hrættur. Hrættur. Verski. Verski. Nagli. Nagli. Netto. Netto.
Beint. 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 Alveg. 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 Geisla. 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 Svipað. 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 Eiður. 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 Merkja. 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 Hryllingi. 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 Kvarta. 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 Hækka. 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 Dauður. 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 Beint. Beint. Alveg. Alveg. Geisla. Geisla. Svipað. Svipað. Eiður. Eiður. Merkja. Merkja. Hryllingi. Hryllingi. Kvarta. Kvarta. Hækka. Hækka. Dauður. Dauður. Flugmaður. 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 Vitlaus. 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 Rant. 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 Miljónir. Miljónir. Miljónir.
Millioner. Ná. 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 Öld. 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 Skartgripir. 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 Mannfjöldi. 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 Þvottahús. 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 Höfuðborg. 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 Flugmaður. Flugmaður. Vitlaus. Vitlaus. Rant. Rant. Milljónir. Milljónir. Ná. Ná. Öld. Öld. Skartgripir. Skartgripir. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Þvottahús. Þvottahús. Höfuðborg. Höfuðborg. Umhverfi. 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 Ósk. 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 Hápunktur. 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 Sterkan. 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 Vinna. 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 Festa. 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 Snjallt. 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 Minnstur. Minnstur.
Minstur. Minstur. Bráð. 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 Festi. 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 Umhverfi. Umhverfi. Ósk. Ósk. Hápunktur. Hápunktur. Sterkan. Sterkan. Vinna. Vinna. Festa. Festa. Snjallt. Snjallt. Minstur. Minstur. Bráð. Bráð. Festi. Festi. Eyðimörk. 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 Risastórt. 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 Sal. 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 Gott. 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 Rómantísk. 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 Leiða. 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 Jafnvel. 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 Bardaga. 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 Vandræði. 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 Hreyfing. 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 Eyðimörk. Eyðimörk. Risastórt. Risastórt. Sal.
sal. Gott. Gott. Romantisk. Romantisk. Leiða. Leiða. Jafnvel. Jafnvel. Bardaga. Bardaga. Vandræði. Vandræði. Hreyfing. Hreyfing. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Járn. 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 Her. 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 Listi. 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 Útskrifast. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Skipa. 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 Þjófur. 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 Kasta. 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 Hrópa. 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 Íttu á. Íttu á. Járn. Járn. Her. Her. Listi. Listi. Útskrifast. Útskrifast. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Skipa. Skipa. Þjófur. Þjófur. Kasta. Kasta. Hrópa. Hrópa.
Nágranni. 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 Glæpur. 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 Sérstaklega. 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 Tækifæri. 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 Ákæra. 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 Dónalegur. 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 Hamingjusöm. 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 Spjall. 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 Óvart. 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 Tvöfalt. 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 Nágranni. Nágranni. Glæpur. Glæpur. Sérstaklega. Sérstaklega. Tækifæri. Tækifæri. Ákæra. Ákæra. Dónalegur. Dónalegur. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Spjall. Spjall. Óvart. Óvart. Tvöfalt. Tvöfalt. Saltur. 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 Framundan. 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 Starva. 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 Lof. Lof. Lof.
Lof. Heyrnarlaus. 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 Hugrekki. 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 Fylgja. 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 Skuggi. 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 Árás. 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 Blokk. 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 Saltur. Saltur. Framundan. Framundan. Starfa. Starfa. Lof. Lof. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Hugrekki. Hugrekki. Fylgja. Fylgja. Skuggi. Skuggi. Árás. Árás. Blokk. Blokk. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Brúðkaup. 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 Ýmsar. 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 Pottur. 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 Eðlilegt. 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 Staðreynd. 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 Finnst. Finnst.
Finnst. Finnst. Dómi. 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 Jaft. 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 Í staðinn. Í staðinn. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Brúðkaup. Brúðkaup. Ýmsar. Ýmsar. Pottur. Pottur. Eðlilegt. Eðlilegt. Staðreynd. Staðreynd. Finnst. Finnst. Dómi. Dómi. Jaft. Jaft. Samband. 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 Þó. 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 Ástæða. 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 Opinber. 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 Skin. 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 Hvítkál. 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 Au. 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 Ermi. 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 Áhersla. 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 Sjúkdómur. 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 Samband. Samband. Þó. Þó. Ástæða.
Ástæða. Opinber. Opinber. Skin. Skin. Hvítkál. Hvítkál. Á. Á. Ermi. Ermi. Áhersla. Áhersla. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Hætta. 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 Sérstakt. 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 Kafli. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hitastig. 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 Kostur. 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 Sofandi. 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 Staður. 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 Mistakast. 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 Æðislegt. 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 Hætta. Hætta. Sérstakt. Sérstakt. Kafli. Kafli. Hér að framan. Hér að framan. Hitastig. Hitastig. Kostur. Kostur. Sofandi. Sofandi. Staður. Staður. Mistakast. Mistakast. Æðislegt. Æðislegt.
Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Merki. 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 Tjá. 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 Sækjum. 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 Eiturlif. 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 Virðingu. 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 Þunglindi. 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 Skipstjóri. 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 Skortur. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Taka þátt. Taka þátt. Merki. Merki. Tjá. Tjá. Sækja um. Sækja um. Eiturlif. Eiturlif. Virðingu. Virðingu. Þunglindi. Þunglindi. Skipstjóri. Skipstjóri. Skortur. Skortur. Bæta við. Bæta við. Tengja. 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 Staðbundin. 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 Þorp. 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 Nál. Nál. Nál.
Nál. Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Yfirborð. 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 Hala. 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 Ákveða. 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 Breið. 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 Tengja. Tengja. Staðbundin. Staðbundin. Þorp. Þorp. Nál. Nál. Þar til. Þar til. Brjóta saman. Brjóta saman. Yfirborð. Yfirborð. Hala. Hala. Ákveða. Ákveða. Breið. Breið. Sýnishorn. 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 Satt. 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 Málfræði. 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 Svæði. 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 Grafa. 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 Þekki. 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 Áhuga. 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 Aðal. Aðal.
Aðal. Aðal. Stigi. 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 Áskorun. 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 Sýnisort. Sýnisort. Satt. Satt. Málfræði. Málfræði. Svæði. Svæði. Grafa. Grafa. Þekki. Þekki. Áhuga. Áhuga. Aðal. Aðal. Stigi. Stigi. Áskorun. Áskorun. Undarlegt. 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 Tugi. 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 Meðaltal. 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 Nema. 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 Duft. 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 Tækni. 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 Áhrif. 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 Virðast. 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 Mars. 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 Dómari. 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 Undarlegt. Undarlegt. Tugi. Tugi. Meðaltal.
Meðaltal. Nema. Nema. Duft. Duft. Tækni. Tækni. Árið. Árið. Virðast. Virðast. Mars. Mars. Dómari. Dómari. Gestgjafi. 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 Hæfileika. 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 Endanleg. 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 Hugur. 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 Undirbúa. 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 Snyrtilegur. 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 Veita. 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 Venjulega. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Vonsvikin. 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 Gestgjafi. Gestgjafi. Hæfileika. Hæfileika. Endanleg. Endanleg. Hugur. Hugur. Undirbúa. Undirbúa. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Veita. Veita. Venjulega. Venjulega. Skiftast á. Skiftast á. Vonsvikin. Vonsvikin.
Aldrei. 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 Markmið. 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 Bogi. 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 Tilkynna. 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 Hvenær. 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 Kanski. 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 Æsku. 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 Strax. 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 Tilfinning. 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 Framtíð. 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 Aldrei. Aldrei. Markmið. Markmið. Bogi. Bogi. Tilkynna. Tilkynna. Hvenær. Hvenær. Kanski. Kanski. Æsku. Æsku. Strax. Strax. Tilfinning. Tilfinning. Framtíð. Framtíð. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Herferð. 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 Minka. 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 Framleiða. Framleiða. Framleiða.
Framleiða. Fullkomin. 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 Stykki. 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 Reglulega. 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 Blaði. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Í gegnum. Í gegnum. Herferð. Herferð. Minka. Minka. Framleiða. Framleiða. Fullkomin. Fullkomin. Stykki. Stykki. Reglulega. Reglulega. Blaði. Blaði. Berg. Berg. Draga úr. Draga úr. Viðvörun. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Kveiti. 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 Vakandi. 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 Skulda. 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 Innan. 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 Samskipti. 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 Tefja. Tefja.
Tefja. Tefja. Klifra. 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 Veðja. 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 Viðvörun. Viðvörun. Átta sig á. Átta sig á. Kveiti. Kveiti. Vakandi. Vakandi. Skulda. Skulda. Innan. Innan. Samskipti. Samskipti. Tefja. Tefja. Klifra. Klifra. Veðja. Veðja. Meðan. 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 Loki. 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 Setning. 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 Tilkynna. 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 Samtals. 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 Sekur. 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 Navi. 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 Kæru. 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 Vatn. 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 Deilt. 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 Meðan. Meðan. Loki. Loki. Setning.
Setning. Tilkynna. Tilkynna. Samtals. Samtals. Sekur. Sekur. Navi. Navi. Kæru. Kæru. Vopn. Vopn. Dælt. Dælt. Endurskoðun. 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 Heil. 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 Höndla. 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 Einmitt. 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 Kvíða. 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 Laus. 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 Andardráttur. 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 Sturtu. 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 Sal. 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 Virkur. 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 Endurskoðun. Endurskoðun. Heil. Heil. Höndla. Höndla. Einmitt. Einmitt. Kvíða. Kvíða. Laus. Laus. Andardráttur. Andardráttur. Sturtu. Sturtu. Sal. Sal. Virkur. Virkur.
Bakgrunnur. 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 Útskýra. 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 Þægilegt. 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 Dagblað. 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 Ósigur. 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 Upphátt. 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 Fara. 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 Staða. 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 Himinn. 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 Saga. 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 Bakgrunnur. Bakgrunnur. Útskýra. Útskýra. Þægilegt. Þægilegt. Dagblað. Dagblað. Ósigur. Ósigur. Upphátt. Upphátt. Fara. Fara. Staða. Staða. Himinn. Himinn. Saga. Saga. Tvisvar. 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 Tilgangur. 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 Forðast. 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 Huga. Huga. Huga.
Huga. Undir. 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 Laun. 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 Koti. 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 Heilsugæslustöð. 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 Ritgerð. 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 Tyggja. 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 Tvisvar. Tvisvar. Tilgangur. Tilgangur. Forðast. Forðast. Huga. Huga. Undir. Undir. Laun. Laun. Koti. Koti. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Ritgerð. Ritgerð. Tyggja. Tyggja. Rautt. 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 Samfélag. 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 Alvöru. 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 Endurtaka. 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 Lif. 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 Sammála. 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 Jafnvægi. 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 Efni. Efni.
Efni. Efni. Fjall. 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 Stöng. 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 Rött. Rött. Samfélag. Samfélag. Alvöru. Alvöru. Endurtaka. Endurtaka. Lif. Lif. Sammála. Sammála. Jafnvægi. Jafnvægi. Efni. Efni. Fjall. Fjall. Stöng. Stöng.